Yo, welcome back with me Henok at my channel di Henok Vlog. Nah guys, vlog hari ini kita akan kasih lihat penghuni Kota Manado after vlog atau 2 hari setelah musibah banjir dan tanah longsor. Sekarang kita ada di Kampung Ternate di Rangsoli Ralat, di Kampung Tuna. Di jalan Kampung Tuna ini kita ada lihat akang. Nah ini ada longsor. Itu titik longsor pertama. Nah ini ada titik longsor yang kedua. Di Kampung Tuna ini memang salah satu dari wilayah yang terkena banjir dan tanah longsor pada hari Jumat kemarin tanggal 1 Februari. Namun banjir sudah surut. Nah, sekarang kita ada di perempatan di Jalan Marta Dinata dari arah Kampung Ternate Baru. Kita rute hari ini kita akan mau pergi ke Jalan Pumoro, di Jalan Pumoro atas, lewat perempatan banjir bukan banjir, sorry, jangan salah mengerti lah, mikir kayak gitu perempatan banjir. For your information yang belum tahu, Kota Manado pada tanggal Jumat kemarin, pada hari Jumat kemarin tanggal 1 terjadi musibah banjir, juga tanah longsor. Dan sesuai menurut informasi, sudah ada 4 korban jiwa, memakan 4 korban jiwa karena tertimbun tanah longsor. Ya, musibah siapa yang tahu mendatang. Tiba-tiba hujan, banjir, tanah longsor. Itu semua yang di atas yang atur gua. Sekarang kita ada di Jalan Tikal Aris menuju ke Jalan Pumoro. Di jalan ini juga terjadi banjir, namun tidak begitu parah. Sudah berangsur-angsur surut juga. Sudah 2 hari dan memang baru hari ini yang panas. Hari Jumat kemarin dan hari Sabtu itu hujan terus, iklimnya kurang mendukung. Dan sekarang ada di kita sekarang ada di perempatan Dindingan Dalam, atau biasa orang Manado bilang perempatan banjir. Di lokasi ini juga memang banjir waktu lalu. Banjir di banjir. Mengerti mana? Kalau orang Manado mengerti, mungkin kalau luarnya ada stop. Nah, sekarang menuju titik lokasi di atas Jalan Pumoro. Nah, guys, ini dia longsoran yang terjadi di Jalan Pumoro. Cukup parah, bukan cukup parah, memang parah. Masih menyebabkan kemacetan. Ini bisa lihat sendiri di tanah masih coklat-coklat karena masih ada sisa tanah. Ya, semoga kejadian Jumat kemarin juga memberikan pelajaran pada orang semua bahwa peduli akan alam. That is my video for today. Thank you for watching. Don't forget to subscribe and like, comment, dan share teman-teman semua. Okay guys, see you on the next video.